Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya zati bái boináin ól, Iranor hóbor ólla entezar goródde báiyain boináin, gom asón? Alhamdulillah, añí gom así. Aijja 25 tarík, 8 mac, 2026. Aijjar hóborot mazé aijja asé fanír faida ó kessú hoiyúm, Iranor hóbor ó kessú hoiyúm. Foila cúrut hoiyúm de, Saudi Arob, Turki, Pakistan tinnán decé asé Mokka Defense Agreement zibá goijjé, íbat mazé hítara Iranoré yó dawot diyé. Iran ó alhamdulillah hoiyé. Kintu Iran hoódde añár moksúd to defense no. Añár moksúd óilde fighting gorá, mara, ducmon dekkí maron. Tóile ítara goijjé de ibálla basaibálla. Honíkka zodi hámela gorédde óile basaibálla. Iranor moksúd ki? Maron, ducmon dekkí maron. Yar baadot asé Irane welcome goijjé, cúkuriya goijjé. Tóile zibá niki Mokka Defense Agreement hoiyóre tará razi robbot óiye de íbar mazé Kotor ó goli zargói, ar de asé Misir ó goler. Tóile buzá zadde musúlman ehón ettefakiyot ór, Amerikar de Israiloré bái bái tháta dibálla, ítarattún dur ói zaibólla faisala loi félaiyé. Tóile musúlman ekkán ekkán aiyér fon lage. Iran ó yían hoiyé diri etodin. Iran hoódde ki, ó musúlman ókkol, tuáñra tuáñrar théngot mazé bóddiyoré tuáñra tíyo. Ar zonor bol loiyóre kucíc goríballa kucíc nogoríba. Yían hoóil de. Alhamdulillah, tóile Irane de asé ehón kúb cúndoijja uggúa tarana gaiyé. Hoódde hondilla, musúlman dec ókkolorttún de asé Amerika neeli zargói. Ya Ali modot wali. Arob decóre de asé Amerikaye gorér háli, en hoói de asé kúb cúndoijja uggúa tarana gaiyé. Toi añárar mani endilla ari. Amerika gudam háli ói giyé goi. Arob dec ókkol, musúlman dec ókkol háli gorí dárgoi. Kiyór zoriya? Maronor zoriya. Gudam háli ói giyé, tattún hátiyar, hátiyar nai, kessú nai. Ehón Amerikar hotá age de asé maincé fúinto. Amerikar Donald Trump ók ya Amerikar mazé ze honó uggúa raza asé, óito, hítar hotá de asé fura duniyattún mana foitto. Ehón Amerikaye kessú hoilé buijjó ól de hár de endilla dec ókkol uçér. Tor hotá añí nomani yían hoódde dec ókkol de asé tíyai zargói. Hotá buijjó ni? Hái, cúkuriya. Yar baade zaiyóre Hormuz doriyattún de asé telor jaház ókkol zaibálla bóli Irane ejazot diyé, aiyó tuáñrar teks di diyóre neelo. Eçé zudi Amerikaye zudi ki tuáñrar disturb gorédde óile ínor zimmadari añára así yían hoói. Iranor mizail zeddúr lot fa héddur, kulottún lot fa de héddur foijjonto de asé Irane zimmadari lor. Yar baade doriyat mazé de asé dhoóñr dhoóñr nebir jaház ókkol loi de asé, óde óde mizail ókkol buwá gari de asé, faáradari goríyore de asé, maincór oinno oinno decór tel ókkol de asé. Iranottú zaré neelaito dito mone hoór ítare neelto der. Eddúr, cúkuriya. Fanír faida báiyain, fanír faida. Bangladecót mazé becá becí manúic ókkol biyaram forer, becá becí manúic ókkol de asé thiañ foicá hóros gorí nofarer. Biyaram kiyór zoriya ódde sistemoré buzí nofaronor surotot mazé, añí yó taráre bicí modot gorí nofaronor surotot mazé. Añí ekkána gorí de asé Bangladecór rifuzi bái boináindolla ekkán hotá hoiyúm, mani solódde tákile faidat táiba. Ki faida en hoódde tákile uggúa maincór gaat mazé de asé 100 paresentor mazé 72 paresen gaat mazé faní. Tóile añára faní hom hónor zoriya becá becí biyaram ókkol ódde, fanír zoriya ódde. Faní háiyum, faní sáf faní háiyum. Hétolla faní háile ki ki faida óibo de ar ki ki nuksan óibo de, yíanoré buzái dibolla buli kucíc goijjúm zeddúr fari. Yar baade hotágan hoiyúm de, añára bínna sore gúmottú uçí baiccór mazé zodi ki faní hái de, honó sis háibar agottú zodi faní hái, ek gulóc faní hái de tákile añárar gaa de asé tottaza óibo. Yar baade gaa de asé fura raitbór faf ói accíl de asé, ín de asé bizibo. Mukkóttu lóti fecákor rasta foijjonto keliyar táibo. Hosra bisra fecák bái neeli zaite asan óibo. Yar baade hána hó, ocubida nai, faní taní hái baade hána hó. Tóile faníre háibolla aró ekkána zodi garolla faida goittó soódde tákile ki gorá foribó en hoódde tákile fanít mazé hoñsir roc miyai diyóre hó. Hoñsir roce ki ham goré hoódde óile hoñsir roc hoódde ibá mazé vitamin C asé. Bitamin C ye foóila cúrut mazé faida goríbou dé gaar immune system zibá asé, añárar gaar mazé fóuj ókkol asé, híinore faida goríbou. Ar de asé hosára bísára zeto kisímma mukóttu lóti fecákor rastá foijjónto, yáni hoilla asé, kinni asé, háth asé, feçh asé, ati asé, penkiriyas asé, dhoilla, bodhoilla sis zedún asé, zeçé zeçé faní zaibou, híin beggún sáf gorí, sábunor faní di dúiye fon gorí de asé hosára niyalai felaibou dé kiyór zoriya? Lemur faní honor zoriya. Soóne, onorár feçh sáf goittó soóne, ati sáf goittó soóne, ati ín beha beha, hér hoto bosóijja furana hosára táki giyé goi, fadile hondilla bac, bafre baf, agile hondilla bac. Tóile ín feçorttú hosára tákonor zoriya ín bac uçé dé no. Ei ín sáf goittó zetará soór, ítara faní háiba. Hoñsir faní. Dinor mazé ebbar dibar gorí hó, ocubida nái. Ibá to feçh sáf goríba dé, gaa sáf goríbolla. Ala ar uggúa asé dé biyaram no óibolla. Kiyán hoódde tákile hánar baade ek goloc ek goloc gorom faní hoón. Sáda gorom faní, sáyar moto gorom faní háite óile de asé kofi hái boite besaiyó, kofi no. Sáda gorom faní, kuñú kuñú gorom táke dé thaimor mazé saá fon gorí gorí ekkán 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 dhuk di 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 no háiyore asté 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 ekkán ekkán saá fon gorí hoón eri gorom faní. Héndilla gorí hoódde ói tákile tuáñttún de asé biyaram no óibo. Ze zagat mazé lou añçá ói zagói dé thaimot mazé, araga bic táke dé thaimot mazé, e gorom faní ibár zoriya tuáñr bic betá ziín asé ín hótom ói zaibói goi. Honó kiyóttun endilla sórof ói dói tákile, kolestrol ói dói tákile, miçe biyaram ói dói tákile, e lou añçá óiye dé ibáre, louwot mazé sórof zoimme dé ibáre haçibálla gorom faní ek nombor dabai. Háiba dé no né? Manúic ókkol mothó ói zargói, dinottú din Saudi Arob, Saudi Arob, Malaysia, Malaysia, maiyafuain de asé fáromor kurát dóilla ói zargói, hítarattún de asé fuainnor, suainnor, bout kisímma biyaram ókkol ói zargói dé. Ítara zodi ki gorom faní háibar zodi ki niyom kanun thaim buá goródde ói tákile, onorár feçor sórof, zeçé zeçé sórof asé, híin sórof haçibálla gorom faní bicí dabaittún aró bicí. Ze dabai tuáñttún házar házar thiañ hóssa gorí dabai hába foredde híin, tuñí rul mozin zodi ki házinna gole, bilinna gole, duñjja gole zodi hána hái baade zodi gorom faní hoódde ói tákile, tuáñr sórof híin homi zaibói. Haçi felaibó dé direct. Onorá deikkó né kurbainna goru zor goráile de asé, binna sóre thánda óile de asé, decir mazé de asé sórof boi zagói dé. Deikkó né hoó zane? Montor salon ín gorom dile montor sórof ín hoó de faní ói zagói. Deikkó né onorá? E yíaiyó gorom faní hoó de íbaye sóroforé unáibálla bóli borfúr ham goré. Etolla Bangladecór rifúzir kemor mazé ze bái boináin ókkol duk far, añáráre becá bicí kol de, aññí risíf gorí hotá hoói zuab di no fari. E bídiyo foóñsai diba táke onorá biyaramottún basi faribálla bóliyoré. Biyaramoré hótom gorí faribálla bóli kucíc goríba deri zeddúr fari. Yárbaade Malaysiar mazé zetarattún kath loiyóre duk for, kath nai, ocántit fori giyói, ítara añár loi konthák goríba. Héndilla dhoóñr dhoóñr biyaram ókkol loi duk for, hospetale tale duñitte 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 betal ói giyé goi, thiañ hóros ói giyé goi, biyaram gom no de hítara. Ibát mazé aibá deri, kena thiañ foicá tura bout hóssa óileyo, ibát aibá deri, thiañ hom hóssa óibo, biyaram gom óibo. Bec thiañr mazé honó geranthi nái biyaram gom óibo de yían. Hom thiañr mazé geranthi asé. Ítara tuaibá deri báiyain. Bídiyo faródde ói tákile cíyar goríba. Añár hotár zoriya zodi ki Ruáingga koumor faida ódde ói tákile cíyar goríba deri, onorár faisalali goríba deri. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.